Gwaith da gan Jack Fanning. I fyny at Anderson. Anderson gwarchod y bel. Canfod Price. Rhys Yw sydd ar draws. Ricky Owen. Chydig i le rwan gan Connor Smith. Amser i mesur y creisiad i mewn i'r canol. Mynd yn uchel teg at. Beth, wel, dyna chi ergyd yma na gan Anderson. Ergyd acrobataidd gan y fo heibio'r postyn. Tom Walters yn ennill y peniad. Ac yr ergyd yn dod i mewn gan Anderson. Marcusson yn hapus i weld honna mynd heibio'r postyn. Fuller mynd yn hir, chwilio am rhediad Walters. Y bel oedd ar Kevin, Tom Walters. Ac oedd rhaid fo gorfodi'r arbediad gan Marcusson. Dwi'n meddwl bod Walters yn disgwyl i reoli'r bel fela, oedd hi ar ei Kevin. Chathom lot o pŵar ar yr ergyd. Nath o ddigon cyffyrddus i Marcusson yn y diwedd. Marcusson mynd yn hir. Pas dda gan y fog at Franklin. Franklin drwad. Franklin methu a curo Will Fuller yn y gol. Gwaith da fanna gan Harry Franklin. Oedd y drwad un yn erbyn un. Doedd yr ongl ddim yn gret. Ond gwaith da yn y gol gan Fuller. Fuller. Chwilio am Walters. Bale yn cyrraedd Walters. Os da cyflef yma i Tom Walters. A mae wedi canfod gornel isa rhwyd. Wel, mae hynna wedi bod yn beryg i Cei Connah trwy gydol y hanner cyntaf, sef y cic hir gan Will Fuller teg at Tom Walters. A tro yma, mae'n talu ar ei canfed i'r ymwelwyr. Walters yn rheoli ag yn curo Marcusson. Freg y pan dan bwysa. Bast i mewn at West. West yn troi. Dim cic rydd. Price. At Walters. Walters ceisio rhyddhau. Anderson, mae Bale yn cyrraedd Ollie Anderson. Ollie Anderson syth at Marcusson. Wel, camgymeriad gan Kai Edwards. Walters yn rhyddhau Anderson. Ddylia Anderson wedi wneud y well y fanna. Yr ergyd syth at y golwr. Cyfle eiraidd y fanna i Llansawel, Dublin, mantais. Mitchell Bates i'r canol. Teg at Ricky Owen. Gwaith da gan o Edwards. Rhys Hughes. Hughes, chwilio am pas. Chwilio am Franklin. Franklin drwad. Cyflef yma i Harry Franklin yn erbyn Fuller. A tro yma Harry Franklin yn curo Will Fuller yn y gol. Ac yn union i'r sgôr. Wel, mi sgoriodd Franklin 2 yn erbyn Llansawel yn y gêm gyfatebol. Ac efo 38 o munudau ar y cloc. Mae wedi union i'r sgôr yma i Cei Connah. Unwaith eto Marcus yn cael ei arfodi fynd yn hir. Llansawel cadw 3 i fyny yn ymysodol. Bale rwan disgyn i West. Cyfla gan West. Ac mae Callum West wedi rhoi Cei Connah ar y blaen. Does na ddim 1 munud yr ail hanner wedi chwarae eto. Y Bale yn disgyn i West ar y milacwrt. Y Bale yn cymryd gwiriad bach. O ddigon i guro Fuller yn y gol. Cei Connah 2, Llansawel 1. Fuller. Gic hir, chwilio am Anderson. Nash yn ennill y brwydr yna. Tom Price oedd yng Ngwynab. Cowan, gwaith da gan y fo. Ffeindio Walters, y Bale draws i'r canol. Dyna chi bas, a dyna chi gol gan Ollie Anderson. Wel, oedd y bas i mewn gan Walters yn un hyfryd. Ac Anderson ddim camgymeriad gan y fo tro yma. Heibio Marcusson. Cei Connah 2, Llansawel 2. Fuller. Cic hir. Lawr y cae. Peniad gan Dan Roberts. Dyer. At Walters. Yr ergyd y fanna gan Ricky Owen. Ac arbediad da gan Kate Marcusson yn y gol. Mi ddisgynnodd y bel yn neis i Ricky Owen. Yr ergyd ar y foli. Mynd am gornel ucha rwyd, ond gwaith da gan y golwr. Noah Edwards. Ceisio mynd heibio i Mitchell Bates, gwneud hynna. Woodcock lawr y chwith efo fo.
Bas tu fewn at Rhys Hughes. Cyfle fyma i Rhys Hughes. Canfod Noah Edwards. Edwards ar ergyd. A mae'r bediad gan Fuller. Ergyd mynd tuag at Gonel Ucha Rwyd. Ac Fuller yn arwrol i'r chwith yn neud yr arbediad. Bas ar draws at Noah Edwards. Edwards. Bas i fyny. Holli'r amddiffyn. At Woodcock. Woodcock heibio i Fuller. Ond heibio i'r postyn. Wel, mi oedd y bas heibio'r amddiffyn. Woodcock drwad. Mi ddodd Fuller allan. Cael ei ddal oddi ar ei llinell, ond yn ffodus iddo fo. Woodcock methu canfod y targed. Mwy o len agor i fyny i Cei Connah rwan. Franklin. Franklin ceisio mynd heibio i Lewis Bates. So Bale ar draws i'r canol. Ac mae Max Woodcock wedi rhoi Cei Connah ar y blaen. Gwaith da i lawr y chwith. Ac y Bale yn cyrraedd y cwrt chwech. A Max Woodcock oedd yna o blaen pawb. Dim camgymeriad gan y fo. Noah Edwards. Edwards a Price wedi cael dipyn o frwydr pnawn 'ma. Wel, mae Price wedi wneud rhywbeth i Max Woodcock. A mae Woodcock ar lawr yn gafel ar ei ben ac yn wir. Mae yna cardyn coch wedi cael ei ddangos y fyma. Mi ath Max Woodcock i lawr gafel ar ei ben. A mi o yn gweld cardyn melyn, dwi'n meddwl am ffigio. Yn wir mae Tom Price yn mynd o ddar y cae. Wedi gweld cardyn coch. Bradley. Bradley ben ei hun. Chwilio am opsiynau mewn i Noah Edwards. Edwards at West. Mae yna opsiynau rwan i'r chwith a'r dde. Woodcock, gosod ti Rhys Hughes. Hughes ar ergyd syth at Fuller. Wel, dyna'r cyfle fanna i Cei Connah wneud yn saff o'r 3 pwynt pnawn 'ma. Ond ergyd Rhys Hughes syth at Fuller. Rhys Hughes. At Bradley. Bradley at West. West i mewn i'r canol. Ac Harry Franklin sydd yn sicrhau y 3 pwynt yma i Cei Connah. Gwaith hyfryd i lawr o dde. Bas i mewn i'r canol. Ond o Franklin ddim yn mynd i methu o fanna. Da ni yn yr amser sydd wedi cael ei ychwanegu ar ddiwedd y 90 munud. Cei Connah 4, Llansawel 2. Bale, cyrraedd Franklin. Franklin. Mynd i hun. Bale ar draws i'r canol. Digon amser gan Noah Edwards. O sut dath honna ddim diweddu yng nghefn y rwyd. Y Bale yn cyrraedd Edwards yn y diwedd. Edwards yn cael yr ergyd i ffwr, ond dwi'n meddwl gormod o grysau du yn y ffordd.